Seorang wanita menemukan 2 ekor kucing yang berdiam diri di dalam wadah semen. 2 kucing itu hanya bisa pasrah karena tidak tahu kemana mereka harus pergi. Hingga akhirnya satu di antara mereka harus kehilangan nyawanya. Melihat kondisi itu, membuat seorang wanita langsung bergegas untuk menyelamatkan kucing yang masih hidup. Dan ia pun berniat untuk mengadopsi kucing itu. Namun sebelum membawanya pulang, wanita itu terlebih dahulu untuk menguburkan kucing yang telah mati. Setelah beberapa saat, akhirnya pemakaman pun selesai dilakukan. Kemudian ia membawa kucing yang masih hidup untuk pulang bersamanya. Sesampainya di rumah, kucing itu dibersihkan dari kutu-kutu yang menempel di tubuhnya. Dan juga ia diberi makan untuk memulihkan tenaganya. Beruntung, kini kucing itu mempunyai tuan baru yang sangat sayang kepadanya. Hingga akhirnya ia mempunyai hidup layak tanpa harus ketakutan hidup di jalanan.